Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, srid si temdint n Tizi Uzzu, anda ad d-nuɣal s kra n yisallen i d-nḥawes sya u sya, ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer diɣenni, u diɣenni ma tebɣam ad nesqerdec kra n tlufa, wid yebɣan ad d-ikkin, ama s ttawil usiwel, ad d-tsiwlem, neɣ s tilifun, neɣ s l'appel vidéo, akken diɣen i tzemrem ad d-ikkim i le Top Chat i d-ittabaɛen la vidéo-yakini, neɣ srid-akini, anda ad d-tawim diɣenni, ad d-tketbem, nekkni ad t-id-nesɛeddi, ad t-id-nɣer. I ma tebɣam kan ad nebdu s, ruḥ ad awen-iniɣ s lḥala n tegnawt, ad wen-id-sɛeddiɣ tamdint n Tizi Uzzu, ad tt-id-twalim qbel amek i tella temdint n Tizi Uzzu tameddit akini, akka di lweqt akini, attan d 6:07 dagi ɣur-neɣ, di tmurt n Lezzayer, kunwi ma ahat i tmura n berra, ça dépend diɣenni acḥal, anta timura n berra, akka am Fransa, l'Europe akkit, donc ad tili 7:07 ɣur-wen, anda nniḍen, ça dépend acḥal diɣenni i yemfaraqen sswayeɛ. I tettwalim-d iṭij mazal-it ɣef temdint, mazal-it deg iberdan, d tameddit n wass, ɛla kulli ḥal, ad wen-iniɣ azul, ansuf yis-wen ɣer tedwilt akini, anda ad d-nawi kra isallen sya u sya, icudden ɣer temdint-nneɣ, tamdint n Tizi Uzzu, tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, tamurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer, akken diɣenni ad d-nawi mebla ccek ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, imi ahat akya ad nebdu yes, ma tebɣam. Ass-akini, ihi, n 28 mayu 2019, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ad nebdut, ma tebɣam, ad nɛeddit ɣer isallen n terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, anda ass-akini yeffeɣ-d yiwen, neɣ yeffeɣ-d iḍelli lḥaqiqa, yiwen sorte de communiqué n la JSK, anda la JSK terra tajmilt i les supporters, tessufeɣ-d, tenna-yawen: merci encore à nos supporters aussi dans l'attente du plaisir de vous revoir la saison prochaine. Nous vous souhaitons une bonne et heureuse fête de l'Aïd. Chaleureuse salutations sportives. Vive la JSK. Ihi, wakini i d-yeffɣen anda la JSK terra tajmilt i les supporters-ines, imi aṭas i d-yekkan aseggas akini i telɣuɣa, ttruḥun-d, ḥeddren timlilin n la JSK, yettaččar lestad, d ayen i yefkan lqewwa i les supporters, bac akkenni, i tilɣuɣa-yakini, bac ad taẓ ɣer zdat la JSK, akken teẓram tfuk deg umkan wis sin, u qrib, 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 qrib i tewwi championnat. Akka. Terrati-t s kra n les matchs i terrati dakini, texṣer neɣ texdem nul, anda diɣen kra n temlilin yessehlen, anda nniḍen ur tent-telɛib ara akken iwata, d ayen i tt-yeǧǧan texṣer, d ur tewwi ara championnat. Diɣenni yella wayen iwumi qqaren les coulisses, tilifunat sya u sya, wa yettilifuni, wa iferru timsal sya. Donc, ad d-nuɣal kan ar wawal-agi mazal ad nkemmel mbeɛd, ad d-nawi ɣef waya mbeɛd, ad d-nawi, wa d-awim, ma tebɣam ad d-ikkim, ad d-awim, ula d kunwi, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wamek yetteddu championnat dakini, di tmurt n Lezzayer, amek tilufa i tteddunt, amek, est-ce que qeɛdent, est-ce que ɛewjent, kullec yettbin ɛla kulli ḥal, mais maɛlic, nenna-yas ad d-nettuɣal akkagi, tura la JSK am ticki n les vacances, fuk leqraya, fuk les matchs, donc tura d ayen i d-itteddun ar qabel, qqaren yeffeɣ-d wawal belli tuɣalin ar lleɛb, ar wurar dakini d tilɣuɣa i d-itteddun ad tebdu deg waggur n n ɣuct neɣ n mois d'août, vers le 6, 7, 8, 9, 10, ça dépend, la LFP teẓram amek i tesqerdic tilufa. Donc, ad d-tuɣal d acu, tikkelt-akini, la JSK ad d-ikki di la Coupe d'Afrique. Ad nkemmel ɣer, imahat, ɣer usali wis sin, ad d-twalim tteswira-yakini, ara ken-id-ismektin s yiwen usleɣmay iɛeddan dakini di Tizi Uzzu, ar terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, Jean-Yves Chay, ay d-tettwalim akked Crif Mellal. Ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen sɣur la JSK, tenna-d belli Jean-Yves Chay atan yuɣal-d akka ad yexdem waḥed n 6 cchur, ad yexdem comme conseiller technique, ad yexdem waḥed n 6 cchur, umbeɛd ad walin ma yella ad xedmen un contrat ara iḍulen mbeɛd. Ass-agi d-yeffeɣ s wudem unṣib sɣur terbaɛt n ddabex uḍar la JSK. Donc, tuɣalin n Jean-Yves Chay iɛeddan d asleɣmay dakini di la JSK, neḍmeɛ ula d ayakini ad d-tawim fell-as, ma tebɣam ad d-tessiwlem mbeɛd, ad d-tawim d acu tettwalim i tuɣalin-agi n Jean-Yves Chay ar tama n Franck Dumas, diɣen Franck Dumas ur neẓri ara ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, mazal timsal icebba-yi-d Rebbi, mazal timsal ur frant ara complètement, xas qqaren-aɣ-id imḍebbren belli Franck Dumas ad yeqqim, meɛna tiswiɛin ad qqaren, mbeɛd ad d-yeffeɣ, akken qqaren akkenni, ferfer, yiwen wass ad d-ferfer. Donc, tamsalt akkenni, ma tebɣam ad d-nawi, d acu tettwalim? Est-ce que twalim dɣa Franck Dumas ad yeqqim? Balak il y a de grandes équipes ara yennaɣen fell-as, ḥader, d ayen i wen-qqareɣ asmi nebda, waḥed n 3 cchur, mbeɛd walaɣ amek i ixeddem Franck Dumas, nniɣ-awen ugadeɣ Franck Dumas, ciṭuḥ kan ad ɣ-t-awin wiyiḍ, amer imahat i lweqt-nni ẓran d acu i d lqima-s, imahat ad t-id-awin ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, neɣ l'équipe nationale. C'est vraiment un très bon technicien, voilà. Donc, Jean-Yves Chay est de retour à la JSK pour 6 mois. Donc, ad yexdem 6 cchur comme conseiller technique. Après, ils vont voir, donc, ad walin amek ar zdat, le contrat, s'il y aura un contrat plus long, à plus long terme. Voilà, donc, d takini i nebɣa ad d-nawi, ad d-nuɣal diɣenni asali wis tlata, imahat ad d-nuɣal ɣer taluft-nni gar Crif Mellal akked Ṭareq Arama n Constantine. Aṭas n wawal, mazal ittezzi wawal, mazal ittezzi wawal gar imḍebbren n la JSK akked, neɣ Crif Mellal akked Ṭareq Arama. Ṭareq Arama, il a nié akked, neɣ il a démenti ayen d-yenna Crif Mellal fell-as. Crif Mellal yeqqar akken ki sɛiɣ les preuves, ur neẓri ara anda ara tessiweḍ, ama d lebɣi n football, akken t-id-yeqqar Crif Mellal, ur nettili ara aṭas n tilifunat gar imḍebbren. Cbayt Rebbi yella championnat i tmurt n Lezzayer, i tmurt n Lezzayer, tella tilɣuɣa akka ubalun, d ṣṣeḥ, tella tilɣuɣa ubalun, meɛna tella diɣenni, imahat, tilɣuɣa n tilifunat. Pour faire pareil. Donc, i tmurt n Lezzayer, ilaq ad tili ula d tilɣuɣa n tilifunat. C'est bon. Ay axaṭer aṭas i s-tilifunin, wa yettilifuni wa, wa yettilifuni wa, wa yenna-yi-d, nekk nniɣ-as, wa, ur neẓra, mačči amer d lebɣi kan ad ceɣlen yimdanen, ad ceɣlen les équipes-nsen, ad ten-entraînin, ad ten-theggin, ad ruḥen ad leɛben, ad d-mlilen, ad msalamen, bqa ɛla xir, kul yiwen iruḥ ar wexxam-is. Inna tilifun, sawleɣ-ak-in, tessawleḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d, nekkini, inna mačči kečč i d-yennan, Ur neẓri ara wanda ara teffeɣ takini, amer d lebɣi nekkni, Crif Mellal ad yeḥbes tilifunat d iselwayen, ḥaca dans un cadre organisé, anda ad d-tili une initiative, un appel pour un, ma ruḥen ad hedren de façon officielle, ad teḥḍer tɣamsa. C'est important ticki ad teḥḍer tɣamsa. Tura ticki tiswiɛin tɣamsa tettaǧǧa-tt de côté. Ticki teḥḍer tɣamsa, c'est transparent, c'est ça la transparence. Mi ara hedren ɣef taluft, ils vont provoquer kac ḥaǧa, ad teḥḍer tɣamsa, dinna il y a des témoins. Mi ticki tilifunat akkagi, ur teẓriḍ wara tamneḍ. Wakka kini akka, wakka kini akka, donc amer lebɣi, ayakini ad yeḥbes, ad yeḥbes championnat-yakini n tilifunat, ad yeḥbes gar imḍebbren n le football, ama d les équipes, ama d les instances n le football. Donc, yettkemmil, u même aɣlif ilemẓiyen d waddal, akka ara d-twalim dakini, Mass Raouf Bernawi. Donc, ula d netta yewwi-d awal, yenna-yak tamsalt-akini gar la JSK Taqsenṭina akked l'USMA, yenna-yak tamsalt-akini ur tettɛedday ara kan akka. Ad tili l'enquête, ad yili waya, ad yili waya. Donc, ur neẓri anda nessiweḍ. Yeffeɣ-d même ass-akini deg uɣmis La Liberté, anda vraiment il y a quelque chose, nkukra d ayen n diri ara d-yawin i la JSK, imi ɛla ḥsab aɣmis Liberté, yenna-d akkenni, amek i s-qqaren, l'initiative-nni ad imotivi Crif Mellal, ad imotivi l'équipe, une équipe adverse, yenna-yak il est puni par la loi. C'est affirmatif, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-t-id-ɣreɣ balak akkagi, c'est un article règlement du championnat professionnel, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna dakini uɣmis Liberté di la page tis, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ di la page 19, Liberté n wass-akini, 28 magu 2019, yeqqar-d, lors de son point de presse, le président de la JSK, Chérif Mellal, a reconnu avoir voulu motiver les joueurs du CSC par la somme de 20 millions de centimes chacun afin de battre l'USMA. Pour lui, cette pratique est admise par la FIFA, ce qui est bien entendu faux. Du reste, l'article 119 du règlement du championnat professionnel algérien 2018-2019 l'interdit carrément. Umbeɛd yefka-d une citation, est considéré comme tentative d'influencer le résultat d'une rencontre toute proposition de motivation d'une équipe par une personne étrangère au club, et ce, quel que soit le moyen utilisé. La personne incriminée ainsi que son club encourent les sanctions prévues par les dispositions du code disciplinaire, stipule l'article 119. Autrement dit, ni le CSC n'avait le droit de réclamer une motivation, ni la JSK n'avait le droit d'en proposer. C'est puni par la loi. C'est un article, donc, i d-yestenya un certain Samir L. Samir L, ma tebɣam ad awen-t-id-sekneɣ kan akka, di Liberté, voilà, voilà, voilà. Ma tzemrem ad t-id-twalim, l'article, voilà, la loi, voilà, atan l'article, amek i t-id-yekteb, yenna-yak, c'est interdit, formellement interdit, formellement interdit, mais diɣen ma d ṣṣeḥ, tura, ça dépend, les journalistes, kul yiwen, ula d nutni seɛɛun leqwanen, ula d kra n les journalistes seɛɛun kra n leqwanen akken sen-yeɛǧeb i t-sselḥayen. Donc, voilà, takini diɣenni, d ayen imi ara iqellqen la JSK, on ne sait jamais l'évolution tura, ncallah, ad d-yefk Rebbi talwit, aql-aɣ d Remḍan, aql-aɣ d leɛwacer, ncallah, ad nedɛu kan Rebbi ad ilint, ad ɛeddint tlufa akken iwata. Donc, voilà, Ma tebɣam ad nuɣal ɣer le bilan useggas-akini, le bilan footballistique n tmurt-nneɣ useggas-akini, tessufeɣ-it-id la LFP, la Ligue de Football Professionnel, ma tebɣam ad t-id-twalim akka dakini. Donc, le bilan-akini d acu i d-yeqqar? Yeqqar-d la Ligue 1 Mobilis, donc l'USMA Alger est championne d'Algérie. Ligue, donc, nettat ad telɛeb la Ligue des Champions. Tis snat, JS Kabylie, vice-championne d'Algérie, ad telɛeb di la Ligue des Champions, donc africaine. Ma d le Paradou AC, teffeɣ-d le podium, troisième podium, ad telɛeb la Coupe de la Confédération. Donc, la Coupe d'Algérie, ad telɛeb, mi ara leɛbent CRB akked JSM Béjaïa, le vainqueur ad yelɛeb di la Coupe de la Confédération. Ma les clubs relégués en Ligue 2, aniwi? D le MOB Béjaïa. Dommage, c'est vraiment dommage. MOB Béjaïa, llan wid i s-yeqqaren MOB Berbère, Mouloudia Berbère, voilà. Donc, ad tṣubb ar la Ligue 2, Derby Tajnant ad tṣubb, akk l'OM Médéa, l'OM Médéa, akken teẓram diɣen, yeḍra-d uɛekkur yid-s akked la JSK, ma tecfam-as, i stade-nni, di lmatch-nni à huis clos. Anta i tirebbuyaɛ ara d-yalin, donc, la Ligue 2 Mobilis, ad d-tali l'US Biskra, Biskra ad d-tali, donc, championne, l'accédant en Ligue 1, takini, donc, championne, c'est la zone l'Est. Umbeɛd tella Magra, NC Magra, vice-championne, accède en Ligue 1, l'ASSO Chlef, voilà, l'ASSO Chlef, sur la troisième marche du podium. Donc, ad d-tali, nettat di le centre, enfin, mi d-nniɣ akkagi, le centre, Biskra, lǧiha n winnat, lǧiha n ccerq, Magra, wellah ma ẓriɣ anda teṣbeḥ Magra, yakini ma tzemrem ad aɣ-tt-id-tinim. Donc, ma la troisième marche du podium, donc, l'ASSO Chlef, d Medwar ara iferḥen, mebla ccek yefreḥ imi d-yessuli, imi d-tuli l'équipe ines n Chlef, leṣnam zik, akka i s-qqaren zik. Donc, d wikini, d waki, donc, i d asali nniḍen. Dɣa, ma neqqel ɣer la Coupe d'Algérie, la finale la Coupe d'Algérie, ad d-tili, suref-iyi kan a Ɛli, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Yessawal-aɣ-d yiwen Ɛli, ad s-nini ad yerǧu, il va patienter, ma fukeɣ-d lexbarat-akini. Donc, la finale la Coupe d'Algérie entre le CR Belouizdad akked JSM Béjaïa ad teḍru ass n 8 yunyu, le 8 juin 2019, di le stade Mustapha Tchaker di Blida. Malheureusement, la FAF ur d-tenni ara, le site la FAF ur d-tenni ara ɣef acḥal, ma ɣef 4, neɣ ɣef 5, ar lefjer, neɣ ar imensi, ur neẓri ara i lweqt ara d-yili. Voilà. Donc, waki d asali daɣen, c'est important. Ad nini kan, ma neqqim lexbarat ad d-nawi akka f la JSK, ass-agi lwali n Tizi Uzzu, Mass Meḥmud Ǧamaɛ, yerza ɣer i tikkelt nniḍen, 15 n yum, yerza sin iberdan tura ɣer unnar ajdid n Buxalfa, anda i d-iwala leqdic d acu i itteddun, yeṭleb i tkebbanit-nni bac ad ɣiwlen di lxedma, xaṭer yettbin-d belli yella retard quand même. Ma yella retard, ffɣent-d ttṣawṛ-agi depuis de la wilaya, la page Facebook de la wilaya, i tent-id-newwi, ad tettwalim, mazal, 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 mazal les sièges ur ttwaxedmen ara aṭas, nugad ad iḍul, ma ahat ur yettfak ara sya le mois d'août, aṭas, yettbin-d belli le terrain mazal ur yettwaxdem ara. Donc, yerza Mass Meḥmud Ǧameɛ pour exiger ad ɣiwnen di leqdic-agi. Voilà, donc, d wikini i d isallen i nebɣa ad ten-id-nawi ass-akini ɣef la JSK. Balak kan yella yiwen usali nniḍen, ur ẓriɣ ara anda yerra. Akini nekcem ar la page nniḍen. Donc, umbeɛd ad nuɣal ɣer yisallen akini akkit, ad ten-nwali umbeɛd, ad nuɣal ar yisallen akini. Ẓriɣ wi d-issawalen, waqila d Ɛli, ad nexẓer d acu yessawal-d, ad nẓer ma ɣ-yeǧǧa ad nfak lexbarat, maɛlic, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, y a pas de problème. Ad nɛeddi ar Ɛli i ɣ-d-yessawalen. Allô? Allô? Lɛeslama-k a Ɛli. Azul a ɛemmi Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, kunwi ça va? Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen ula d kunwi. Ansa d-tessawaleḍ a Ɛli? Ssawleɣ-d di Fransa, Normandie. Normandie, lɛeslama-k a Ɛli. Amek, ça va? Ça va, la, ça va, lḥemdullah. Eh ben, d asemmiḍ. Lḥemdullah. Amek? D ussan. Yak, d asemmiḍ dagi ɣur-neɣ. Ah oui, hein? Voilà. Ah, la, semmeḍ lḥal, d ccetwa. Eh ben, ouais. Nekni ass-agi d aẓɣal mliḥ, ha? D aẓɣal mliḥ. Eh, d aẓɣal. Eh, d aẓɣal mliḥ, walaɣ la météo dinna, yeḥma lḥal dagi, ad ageffur, toute la journée, asemmiḍ. Ah, ya. Eh oui, kunwi la. Mazal ur nekkis ara iberṭunen dagi. Amek? Yak, mazal ur nekkis ara iberṭunen dagi. Oui, ya, tjebdem-d akk ttawilat. Ah oui, iberṭunen toujours la dagi. Ɣef tewwurt kan ad tɛelqeḍ. Ruḥ ur tedda nxedmet un échange, ad wen-nefk ciṭuḥ lḥamu, ciṭuḥ n yiṭij. Ah, lɛerḍ-is. Sawleɣ-ak-id, juste sliɣ i lexbar-agi i d-teɣriḍ akked seg llina ɣef lminister-nni. Wallahi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, Crif Mellal, il a fait le bien, il a fait le bien, mais il parle beaucoup. Bzaf, bzaf. Oui, oui. Awufan ad d-ilhi kan d la JSK. Oui. Ad ikkes l'USMA akina, ad ikkes CSC akina. Zik, smeḥ, semḥeḍ. Deg wasmi tebda la JSK lɛeb, 16 équipes contre la JSK. Ilaq ad terr di lmux-is tagini, toujours les équipes contre la, parce que acuɣer, la JSK c'est un grand club. Ouais. L'équipe ad truḥ, yezmer ad telɛeb d taneggarut, imi ad taweḍ la JSK, ad tessufeɣ akk ayen tesɛa bac akken, d cciɛa, d cciɛa ma terbeḥ la JSK. Oui. Donc, ilaq ad terr di lmux-is tagini, ur ad yettkel kan ɣef iɣallen-is am akken qqaren at zik, ad tettkel ɣef iɣallen-ik, d acu d le point faible les équipes-agi-ni, c'est la force. Ad tesseǧhdeḍ l'équipe-inek, i teṭṭfeḍ ad s-tefkeḍ tlata rebɛa am akken i xeddmen zik Jumbo Jet. Oui. D aya kan i yellan, ur thedder, ur teqqar wihina ikombini lmatch neɣ l'arbitre akka, neɣ l'équipe akka, neɣ l'équipe akka, di lhika d l'équipe. Axaṭer parce que ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est facilement suspendu la JSK, hein. Facilement. Xas yesɛa lḥeqq, yezmer ad t-suspendi. D acu ad nxeddem? Absolument. Plus rien faire, hein. Ad kksen, ad truḥeḍ à la Coupe d'Afrique, neɣ yezmer ad k-ɣaḍen la deuxième division, neɣ, parce que c'est vrai, c'est interdit, d acu i d-ihedder, au moins d-iqqar ala. Oui, oui. Yexdem ccɣel, ad yeṭṭef imi-s meqqar, ur d-yettlusi ara, motiver l'équipe, neɣ motiver, ur tettmotivi ara. Oui. Nekni, la JSK zik telɛeb pour la Coupe d'Afrique. Déjà, oui, on assure la Coupe d'Afrique. Ya, oui, lxir. D acu, ad k-tefken, d acu, ad taweḍ championnat, c'est pareil. Pour moi, tewwi championnat. Truḥ ɣer l'Afrique, tewwi championnat pour moi. Absolument. Ouais. Alors, ilaq ad ikkes akk tikkin akk. Wallah, si akin, bidna mezwar, c'est vrai, awal-nni d-tenniḍ, ilaq ad ikkes akk les téléphones-agi akked les présidents de club. Ah, bzaf, là, il y a un championnat parallèle s téléphone. Mais le problème, nekkini, ce que je voulais dire, c'est que Crif Mellal yettiki, imi yessawal akk. Bien sûr. Il est contre le choix-agi, finalement, ouais, désolé de contacter ara akk, a xuya. Oh, sawal, ur k-id-sawalen. Allez, kul yiwen ad d-mlil din, neɣ à la rigueur, voilà, des contacts par écrit, akken t-id-nnan, nniɣ, JSK akka i txeddem. Txeddem par écrit. Ad tceyyeɛ même la LFP neɣ ayen par écrit. C'est vrai, ur d-ttarran ara. Mais kečč au moins, il faut le consigner, hadi hiya. Non, ur ssawaleɣ, leɛbeɣ ballon normal, ur ssawaleɣ, nekkini ad leɛbeɣ lmatch inu sɛiɣ, ad t-leɛbeɣ. Rebḥeɣ, wwiɣ championnat. Wwiɣ-t ma ur t-wwiɣ ara, nekkini lmuhim ad ruḥeɣ ɣer la Coupe d'Afrique, aql-i deuxième. Ma walaɣ lḥaǧa, ad waliɣ, sɛiɣ les preuves belli tella lḥaǧa di lmatch-nni, ad xedmeɣ un rapport, c'est tout, ur heddreɣ, ur qqareɣ le président-agi yezzuz, neɣ yuɣ, neɣ wihin, neɣ wihin, neɣ wagi. Parce que c'est un casser la race merra. Après, wigi leḥḥun akk di les télévisions, di les presses, Crif Mellal toujours. Crif Mellal, atan, netta d wihin, Crif Mellal, netta d wihin, Crif Mellal. On n'a pas besoin de tout ça, on a besoin de juste la JSK, il va devenir en force, c'est tout. Absolument. Ur nḥemmel ara, ur nebɣi ara lecɣal-agi, meḥsub les problèmes akked les clubs, après, yeɛni, même les, tu sais, même après, parce que même les supporters. Après, cḥan akk des supporters-nni, après, yettuqam neɣ di les stades. Absolument. Au lieu que normalement le football, il va développer l'amitié, la fraternité, mais que chaque match, chaque match de guerre, c'est vraiment décevant. Pour moi, c'est un peu décevant. Ad xedmeɣ am akken i xeddmen déjà, même ak d-iniɣ ṣṣeḥ, même l'accueil-nni akk i ixeddem akk dinna di Tizi Wezzu, l'accueil, ad t-xedmeɣ am akken i tt-xeddmen. Ma bien accueilli, ma ruḥeɣ ɣer ɣur-sen, ad ten-accueilliɣ bien. Ma mačči bien accueilli, ad ten-accueilliɣ ara. Ur tteffɣeɣ ara, nekk, on est des Algériens. Ça veut dire, mačči meḥsub-ik, ça veut dire txedmeḍ-as lxir i yiwen ad k-t-yerr. Non, nekkini déjà walaɣ le président-nni, yenna-yas iruḥ ar Tunes bac akken ad asen-d-nefk lmatch i JSK, bac akken ad nerbeḥ. Voilà. Voilà, à peu près ttxemmimen. Eh oui, oui, c'est malheureux. C'est malheureux, c'est comme ça. Netta balak iruḥ di nniya-ines, voilà, yesɛa l'idée ad iruḥ, iruḥ. Mais je crois pas pour ça, i iruḥ Mellal. Absolument. La JSK, c'est un grand club. Yejbed Rebbi, asmi iruḥ. En Algérie, hein, nutni i iḥezzen, nutni i yettḥezzizen i la JSK, mačči la JSK. Absolument. Les clubs-agi-ni, les plus titrés, balak keččini tecfiḍ, ẓriɣ ara ɣef wacu l'année, JSK texṣer kan juste un match, texdem match nul. Akk championnat, terbeḥ akk les matchs aller-retour. Asmi yella meilleur buteur Bouich. Tesɛa une avance de 18 points. Ouais, voilà, 18 points. Terbeḥ akk les matchs, texdem waqila match nul, netta d Cclef. 18 les points d'avance. Ouais, voilà. Mais là, voilà, c'est un grand joueur. Il a Bouch Nasser, il a Bailech, il a déclaration, ixdem déclaration, bu tɣiḍ Sarah. Ixdem déclaration akken, yenna-ak ma nruḥ ad nلعب la JSK, yenna-ak tesɛa snat les vestiaires. Yenna-ak ma fkan-ak premier étage, yenna-ak ad k-id-rebḥen kan 2-0. Yenna-ak ma fkan-ak deuxième étage, yenna-ak ad k-d-fken 4. Yenna-ak meḥsub-ik dans le monde, imuqen neẓra-k akken. Twalaḍ à peu près, kima d-ruḥen ar JSK. Ulac meḥsub-ik, ulac ssmaḥ-nni, l'équipe ad tawi 3, 4, 2, ma ulac sin d akessar. Toujours, donc, yaqtin ilaq ad tt-ixdem, ilaq la politique ad yexdem, ad iddixer akk, ad ikup akk les relations akked les présidents, neɣ d les fédérations, neɣ d wihin, neɣ d l'arbitre. Renforcer l'équipe-inek, siǧhed l'équipe-inek. Ya xuya, ya xuya, ma tɣiḍ d l'équipe, combiner-ak le match, ad trebḥeḍ. Ad trebḥeḍ, ma tesɛiḍ une bonne équipe, ad trebḥeḍ 2, 3, xas ad k-kksen un but, tesɛiḍ la réserve toujours. Am zik, akka, c'est comme ça. Absolument. C'est ça. La JSK, si zik, si zik, deg wasmi tebda lleɛb, la JSK, toujours tleɛɛeb contre 16 équipes. Ulac meḥsub-ik taḥbibt. 16 équipes, i d-iruḥen, ad tessufeɣ, yettma c'est comme ça. Meḥsub-ik, la JSK, c'est une grande équipe, même une équipe tamecṭuḥt ad d-truḥ ad tleɛɛeb akked la JSK. Voilà, déjà, la Coupe d'Algérie-nni, la présidente-nni, tebɣa ad tleɛɛeb la JSK pour l'honneur. C'est juste pour l'honneur. Xas ad texṣer, xas pour l'honneur. Juste ad tleɛɛeb la JSK. Absolument. Eh, c'est ça. Donc, j'espère, meḥsub-ik, ad yesɛu akk les informations-agi, Crif Mellal, ilaq ad yethedden ciṭ. Franchement, ma yebɣa meḥsub-ik, ma iḥemmel la JSK, xaṭer parce que ma wten-as la JSK, ad s-tt-suspendir, ad s-tt-ɣḍin la deuxième division, ad s-kksen l'Afrique, ad s-kksen les points, wi ixesren, d netta. Absolument. Atan, nekkni akk i ixesren, même nekkni nexṣer i merra, parce que j'ai pas envie ad waliɣ la JSK ɣḍin-tt ar deuxième division, neɣ kksen-as les points, neɣ kksen-as l'Afrique, akka truḥ ad tleɛb l'Afrique, neɣ ad tt-suspendir. Non, mais ad Rebbi, ad yelhi kan la JSK, ad d-yernu waḥed, ad d-yawi les joueurs lɛali, wid i ilaqen, ad d-irenforcer l'équipe-agi-nni, ad yeǧǧ l'effectif-agi, ad yekkes, ad yeǧǧ wid i s-ilaqen, nutni ẓran, nesɛa staff. Ad ixdem atan Rebbi, c'est tout, après ad ittixer akk les presse-agi, ad ittixer, Ǧǧiɣ-as lehdur akk ihedder ɣef wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Merci Ali. Merci mi d-tuɣaleḍ. Ṣaḥit, ṣaḥa Remḍan-nwen i merra. Voilà, ǧǧiɣ asiwel i wiyaḍ. Ncallah, ncallah ad taweḍ teɣri-inu. Ncallah, ncallah, ncallah ad taweḍ. Normalement ad taweḍ. Ṣaḥit, ih, akka. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir Ali. Tanemmirt, donc, akkagi nettkemmil, tzemrem ad tessiwlem, y a pas de problème, en attendant, balak nebɣa niqal nettawi-d. Dɣa imi nhedder ɣef la Coupe d'Afrique, nhedder ɣef la Coupe d'Afrique, la JSK, dɣa, allô, allô, allô. Azul, azul a Muḥend Akli. Lɛeslama. Azul. Azul, lɛeslama. Muḥend Akli dagi, Muḥend Akli dagi i Fransa. Lɛeslama-k a Muḥend Akli, lɛeslama-k. Oui, amek i tettiliḍ, ça va? Bɣiɣ kan ad intervenir, xaṭer xemmeɣ la cam. Oui, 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 yeah. Oui, d acu i tebɣiḍ ad d-intervenir? Ad intervenir kan ɣef sid-nni d ayen lɛali i d-yenna, wagi kupin akka tura, mais le problème a Dda Muḥ, ad teslim, de toute façon, ad teslim akk ɣef les supporters n Leqbayel anda ma llan, wass-nni ṣaḥa lfaḍur-nwen d'avance, uqbel ad nettu akk annect-agi. Ouais. Ẓer ad d-iniɣ ayen yexdem Mellal. Ayen yexdem Mellal d lḥaǧ lɛali i yexdem i le football algérien. Yerna je le défends pas, mais je défends la logique. Ayen yexdem Mellal d lḥaǧ lɛali i yexdem i le football national, parce que le football national amek i yettwaxdem. Ma tafeḍ la fédération contre-is, ma tafeḍ le ministère contre-is, ma tafeḍ, nekkni usan ad d-nayen wawal, ad d-nayen tura c'est pas Muḥend Akli, a Muḥend Akli, a Muḥend Akli, a Muḥend Akli, araji tura, ilaq ad, il faut ad modérer ciṭuḥ. Mačči ma yella yiwen ur ileḥḥu ara akken tebɣiḍ kečči, yella contre-ik. Neɣ xaṭi? Non, mačči contre-iw. Mačči, non, smaḥ, smaḥ, smaḥ-iyi, smaḥ-iyi. C'est pas parce que ur s-tteddun ara i lebɣi i Crif Mellal, meḥsub contre-is. Il faut pas dire ni exagérer. Balak yella wanda yesɛa lḥeqq, yella wanda peut-être c'est un peu exagéré, neɣ xaṭi? Yella wanda exagéré, mais 80% yesɛa lḥeqq. Parce que tura, ini-yi-d kan, ini-yi-d, ini-yi-d, a Muḥend Akli, a Muḥend Akli. Ticki ara tessemmiḍ, ticki Crif Mellal ad iruḥ dans un plateau de télévision, ad iwet awal contre Medwar neɣ Zetchi, akini d la mafia, d ayen akk. Amek i tebɣiḍ ad tili lɛalaqa d lɛali-tt? Ur tezmir ara ad tili lɛalaqa d lɛali-tt. Mais le problème, ilaq ayen yellan akk le football, ilaq ad yekkes, ilaq ad yili wayen lɛali. Ilaq, netta yekkat amek ay yekkes leḥwayeǧ-agi akk merra, leḥwayeǧ-agi, le football national amek i yettwaxdem. Ifen-aɣ les Tunisiens, ifen-aɣ les Marocains. Mu d-nehder ɣef leḥwayeǧ am tigi, mu d-nehder ɣef la logique am tigi, ɣef acu i fa ad nehder ihi, neɣ wala tessaweḍ teswiɛt. D ṣṣeḥ, non, ilaq ad nehder. Ilaq le football diɣen ad iseggem, u ad iseggem, d Mellal ad iseggem. Mačči d le ministre, d Mellal, ma ulac, ma mačči d Mellal, parce que Mellal, Ɛibud yenna-t-id, d argaz, c'est un homme, Mellal. A Muḥend Akli, a Muḥend Akli. Nekkni Leqbayel, Leqbayel-nneɣ. C'est un homme, d argaz. A Muḥend Akli, Leqbayel-nneɣ amek i qqaren, amek i qqaren? Qqaren-ak wur nesɛi tarbaɛt ur yettɣima tajmaɛt. Yak tella ɣur-neɣ Leqbayel takini. Abba yesɛa tarbaɛt, awa yesɛa tarbaɛt, awa yesɛa tarbaɛt. Waḍ acḥal isupporter yesɛa? Awa yesɛa, awa yesɛa tarbaɛt. Mellal ad yesɛu tarbaɛt jusqu'au bout, parce que c'est un homme, d argaz, jamais, Ur tefhimeḍ ara, ur tefhimeḍ ara. Dans le milieu du football, ilaq ad tesɛuḍ des amis, bac akkenni ad tesɛuḍ le même regard vers les choses, ad ten-tesqerdicem, maɛlic ad temxalafem, umbeɛd akken i tesɛiḍ tarbaɛt. Ma tesɛiḍ tarbaɛt, tzemreḍ ad teqqimeḍ di tejmaɛt. Mais ma yella ur tesɛiḍ ara tarbaɛt, xas tesɛiḍ lḥeqq, xas tesɛiḍ lḥeqq, ur k-id-yettṣaḥ ara lḥeqq. Akken d-yenna ssid-nni iɛeddan akken. Llant leḥwayeǧ yesɛa lḥeqq. Mais le problème, nekk hedreɣ di la vidéo-agi, la vidéo-agi taneggarut. D acu i t-yewwin akk ad ihder ɣef yidrimen, 20 millions, la motivation, neɣ d annect-agi, neɣ t'as pas quoi t-id-tiniḍ wannect-agi akk. Xẓer la vidéo-agi iɛeddan akka taneggarut. Tura ma Ruḥ. Nniɣ-t-id, nniɣ-as-id, ay d-thedreḍ ɣef les milliards, ay d-thedreḍ, annect-agi akk ur t-id-ttader ara. Ur t-id-ttader ara. Mais ayen, bien sûr, internet, ilaq akk ad d-ihder ɣef yidrimen, tilifun, ayen, neɣ ruḥ s les preuves à la justice. Ruḥ s les preuves à la justice, ur ttɛemmir ara lmux-nneɣ s tecwic akk merra. Illa wanda yeḍlem Mellal-agi. Illa wanda yeḍlem, mais 80%. Twalaḍ acḥal i supporters? Zik ur ttafeḍ ara même pas supporters i lestad, anda yeḍlem. Nekk nniɣ-as-id i Mellal, les vidéos, nniɣ-as, nekkini jamais ad dduɣ yid-k, wallahi lɛaḍim, yerna ma sɛiɣ akk aucune relation yid-s, nniɣ-as nekk ad tḍelmeḍ, ad xedmeɣ la vidéo fell-ak. D'ailleurs, ttṛajiɣ kan ma anda yeḍlem, ad xedmeɣ la vidéo fell-as. Mais le problème, nekk nwala les supporters uɣalen, JSK tklasi de deuxième, mais Unay amek ay saboté la JSK, kul nettaǧǧa tranquille. Dagi, ad wen-d-iniɣ, ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛṭik ṣṣeḥḥa, mi ad txedmeḍ ayen tagi, tadwilt-agi bac ad ssawalen, mačči nessawal bac lfitna diri-tt, ncallah tamurt n Lezzayer ad tqeɛɛed. D'ailleurs, nekkni ur neggan ara, dagi ma nniɣ-ak-id belli nekkini ḥebseɣ les vidéos, parce que ɛla ḥsab la dépression, ṭṭfen iqalun dépression, parce que walaɣ d acu i iḍerrun di tmurt. Ncallah ad tqeɛɛed, ad tqeɛɛed tmurt. Ncallah. Ncallah. Ncallah, ya Rebbi, ncallah, s la d-nini awal, vive l'Algérie, vive la Kabylie jusqu'au bout. Ncallah ad tqeɛɛed tmurt, ncallah lfitna diri-tt, mais leḥwayeǧ n diri, il faut les dénoncer. Absolument. D awal lɛali, normal. Wasmi d-yuɣal Mellal, ulac a wi s-d-ismeḥsen. Ulac a wi s-d-ismeḥsen akk i lfutbol, akk lfutbol algérien, ilaq ad ruḥ akk. Xas akka l'équipe, kra l'équipe ay iruḥen ar l'Afrique ad telɛeb, tuɣal premier tour tuɣal, la preuve. Truḥ Constantine, truḥ l'USMA, ruḥent, ulac acu i xedment. Ilaq lfutbol algérien déjà ilaq ad iseggem. Mačči xẓer la boxe, xẓer le sport, merra tous les domaines akk iruḥ. Ur d-nhedder ɣef leḥwayeǧ am tagi, faci ad nehder, ad nsemkem kra leḥwayeǧ, dɣa ma astaɣfirullah. D awal lɛali. Tanemmirt-ik, ṣaḥa lfeḍl. Ad iqeɛɛed Rebbi, ncallah, lfutbol algérien, ad iqeɛɛed Rebbi Lezzayer, ad iqeɛɛed Rebbi kulci, ncallah. Kra kun ixemmen, ma txemmeḍ lxir ad deg-s, win ixemmen ccer ad deg-s. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli. Merra i tmurt n Lezzayer, la Kabylie, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥa lfeḍl-ik, a Dda Muḥ. Ṣaḥa lfeḍl-ik. Tanemmirt-ik a Muḥend Akli. Rḥem waldik, u smeḥt-iyi ma i ɣelṭeɣ. Salam ɛlikum. D awal lɛali, d awal lɛali, tenniḍ-d awal lɛali, y a pas de problème. Tanemmirt-ik i Muḥend Akli, ad d-isawalen i Fransa. Muḥend Akli, tama n dakini, n Buzgan, tama n At Sidi Ɛmer, yesɛa ucanwab, anda yettawi-d akka awal ɣef la JSK, anda ihedder-d, yettmotivi, c'est un supporter, iḥemmel ad d-yini awal-is, yettawi-t-id di la chaîne web-ines, donc, isem-is waqila Vive JSK. Ma ur ɣliṭeɣ ara, d lɛali, ad t-iɛin Rebbi di leqdic-agi-nni, ladɣa mi ara yettili d awal constructif, voilà, la parole constructive est toujours la bienvenue. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, dɣa nniɣ-as kan uqbel, bɣiɣ ad d-nawi ɣef yiwen n lexbar diɣen i d-yeffɣen ɣef la JSK, anda, surtout ad d-ssaliɣ lexbar-agi-nni, voilà, lexbar i d-yeqqaren ass n 30 mayu yakini, le 30 mai, le 30 mai. Donc, ad d-tili yiwet n temlilit deg uxxam n la Ligue, de la Ligue neɣ i la FAF, i la FAF waqila. Ad d-tili yiwet n temlilit, donc, du siège de la FAF, une séance de travail qui regroupera, akka d-tettwalim dakini, le texte-ina, donc qui va regrouper autour de la commission de l'organe de première instance, qqaren-as l'OPI, présidée par Reda Abdouche, les responsables concernés par les compétitions africaines au titre de la saison 2019-2020. Donc, timlilit-agi ad terzu la JSK, ad teḥḍer, ad d-tekki di temlilit-agi. Voilà. Anwi d-issawalen? Anwi d-issawalen? Lɛeslama. Allô? Allô? Azul a Dda Belqasem, ça va? Azul, lɛeslama. Anwi d-issawalen? Saɛid Yanis, toujours. Très bien, Yanis. Deg Iwaḍiyen, yak, Iwaḍiyen. Lɛeslama-k. Oui, oui, d acu ara d-tawiḍ, a Yanis, ass-akini? Ben, kan ak-iniɣ, bon, c'est juste l'intervention ɣef Crif Mellal, d akken bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, ad d-smektiɣ kan belli Crif Mellal yexdem aṭas i la JSK. Iqubel aṭas. Iqubel aṭas tlufa. Wayen diri ɣef la JSK. Bon, d ṣṣeḥ, yella tikwal anga iɣelleḍ et tout, ɣelḍen yakk lɣaci, ɣelḍen yakk lɛibad. C'est vrai, normalement, ur d-yettdiklari ara akka en plein air acu ixeddmen. Il faut être avec lui. Même si yeɣleḍ, ur d-nniɣ ara ilaq ad tiliḍ di leɣlaḍ-nni, xaṭi. Mais il faut le soutenir, c'est vrai. Yeɣleḍ, yeɣleḍ, mais il faut le soutenir jusqu'au bout. D ṣṣeḥ, ilaq ad yexḍu les déclarations akka anarchiques irkelli. C'est vrai, à chaque fois, les déclarations anarchiques. C'est pas contrôlé. Tzeɛf irkelli, d ṣṣeḥ. Mais il est responsable d'un club qui s'appelle la JSK. Mačči n'importe club. Mačči d Lemdeyya neɣ d winat. Ama normalement, wi kan i s-d-yezzin, ur ẓriɣ ara nekkini. Ilaq ad t-conseyin. Dda Lmulud, Dda Lmulud, Lmulud Ɛibud, c'est porte-parole. Des fois, yella yehder Dda Lmulud. A xuya, mi s-yekkes zzɛaf-nni i Crif, ad d-yehder ula netta. Ẓriɣ xaṭer il est très, très nerveux. Ɣef annect-nni ihedder direct, ẓriɣ, il est naïf, il est très nerveux. Yerna di tmurt-agi neɣ ẓriɣ, di tmurt-agi neɣ, il faut pas, ilaq ad tiliḍ d uccen gar wuccanen. Akka, ilaq ara tiliḍ d izem. Ma telliḍ d izem, ma d-yas yiwwas ad teɣliḍ, kečč, ma telliḍ d tixsi, d pire. Yettbin-d, tiliḍ d uccen. Akken i xeddmen ad txedmeḍ, xlaṣ. Yettbin, icba-d Rebbi, ttwaliɣ Crif Mellal, yettbin-d un peu impulsif, u certains journalistes, ils profitent de ça. Ma walan, semmeḥ, nekkini, je suis impulsif. Nekki, parfois, je suis impulsif. Donc, llan kra des confrères, des gens ordinaires, d wi ttɛiceɣ, la manière de parler-inu, ttbineɣ-d am ticki impulsif. Xas je suis calme, yeɛni, lḥaqiqa. Mais ttbineɣ-d impulsif. Donc, ad k-id-iḍegger kac ḥaǧa, kečč ad as-terreḍ d'une manière, tesɛiḍ une manière anda yettbin-d am ticki tzeɛfeḍ, umbeɛd yeɛni ma yella ur tettaṭṭafeḍ ara iman-ik, ad truḥeḍ d'un dérapage à un autre. Donc, nekki justement, umbeɛd les autres-nni, umbeɛd les autres-nni, mi d-yerni akka teqqareḍ keččini, a Dda Belqa, umbeɛd nitni ad profitin, ad d-inin ayen i sen-yehwan, parce que déjà tenniḍ dayen, déclaré. Absolument. Après, akken i sen-yehwa, d annect-agi, d annect-agi ur bɣiɣ ara. Ccɣel, ad profitin s la naïveté-nni, neɣ s les nerfs-nni i tzeɛfeḍ akkenni, ad profitin ad d-inin ayen i sen-yehwan i nitni. Mačči akken ad tettxemmimeḍ kečč, mais ayen i sen-yehwan i nitni. Nesɛa yiwen lemtel ɣur-neɣ, nesɛa yiwen lemtel n Leqbayel, ur ẓriɣ ara ma tessnem-t, qqaren-ak: "Nneqd-it, xeddem s tsusmi." C'est-à-dire, fais ton travail, ton boulot, net, silence, ur k-id-tuqiɛ ara, tewteḍ aɛeddi. Tfehmeḍ amek? Nneqd-it, xeddem s tsusmi. Exactement. Voilà. C'est un proverbe, il faut nous inspirer cwiya. Donc, bien sûr, bien sûr. Xaṭer ma yella akken, à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois. Parce que Dda Belqa, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ tout le monde d iɛdawen-ik. Tu vois. Ur tezmireḍ ara, aql-aneɣ di tmurt-nneɣ, neẓra d acu s-yeḍran i Dda Lwennas, neẓra d acu, ur d-qqareɣ ara ccɣel, je suis pas contre, je suis pas contre. Mais il faut être intelligent. Absolument. Il faut être intelligent. Ilaq anida ad tissineḍ, anida pour calmer le jeu, calmer le jeu. Et à chaque fois, à chaque fois, à chaque fois, mais c'est trop. Tanemmirt-ik. Nekkni nella yid-s. Semmeḥ-iyi kan a Dda Belqa, nekkni ur nebɣi ara lmal ad t-iḥaz. Bien sûr. Bien sûr. Netta, personnellement, neẓra la JSK ur tt-ittḥaz ara lmal. La JSK jamais tt-iḥaz lmal. Inchallah. Mais ur nebɣi ara netta ad t-iḥaz lmal. Absolument. Ur nebɣi ara. Absolument. C'est tout. Nebɣa, Nebɣa kan ad, voilà, ad idir akka yid-neɣ, ad yefreḥ, Inchallah. Parce que la netta yesɛa la famille, yesɛa ayt, nefreḥ yakk mi d-yusa, nefreḥ yes aṭas, aṭas. U nebɣa ad ikemmel akkagi, mais avec une manière intelligente, c'est tout. Tanemmirt a Dda Belqasem, merci bien. Saḥit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkiḍ. Aya, au plaisir. Ruḥ i lehna. Voilà, donc, nettkemmil, nniɣ-awen, donc, lexbarat n wass-agi, et surtout, donc, la JSK ad d-tekk yiwet, Il y a un problème. Allô ? Allô, oui. Allô ? Allô, un instant, un instant. Allô, anwa d-yessawalen, lɛeslama? Hada Naṣer, ɛeslama Dda Muḥend Saɛid. Naṣer di Kanada, lɛeslama-k a Naṣer. Kanada, Naṣer n tmurt. Anɛam? Naṣer n Larebɛa n tmurt, mačči n Kanada. I Larebɛa. Selleɣ ara mliḥ. Ça va, Dda Muḥend Saɛid? Ça va, kečči ça va, Naṣer? Wallah, lḥemdullah. Ah, bah, très bien. Amek? Aql-aɣ nefṛeḥ, bien. Wallah, qwant les cerises dinna ɣur-wen, ad nruḥ ad d-nawi kra neɣ xaṭi? Waqila abrur-nni d-yewten la dernière fois. Oui. Iɣḍel-it-id, ah? Amek, anga yewwet, yessexṣer-it. Ay, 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 là, c'est dommage. Lɛeṭas mu yessexṣer akka dagi, nnak ittuci. Ay, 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 c'est dommage. Sauf les endroits anga iḥuza ara ubrur-inna, dak ad ffɣen salamat. Inchallah. Acu ad d-iniɣ? Acu sujet sagi ɣef, neɣ akka thedreḍ ɣef le parcours la JSK sagi? Nhedder ɣef kullec, nhedder akk ɣef le parcours la JSK, le bilan, voilà, les déclarations, les téléphones, les coups de téléphone, nhedder ɣef kull ḥaǧa, amek ilaq ad ileḥḥu le football bien. Tura nehder ɣef le bilan, bilan rien à dire. Bilan تاع deuxième place, nettekki di la Ligue des Champions, nettekki awennath, nuɣal-d, une jeune équipe, acu ad ternuḍ nnig n wannect-a, reste le championnat, mbeɛd ça joue un point, c'est rien, mačči d lḥaǧa. Ouais. Lukan d le but-nneɣ, lukan d le but-nneɣ i yella si le début-nni, balak zemreɣ ad sen-iniɣ acuɣer-nni, puisque c'était pas l'objectif numéro 1. Ouais. Pas la même chose am l'USMA. L'USMA, c'était l'objectif numéro 1-nsen, hein. Absolument. Ruḥen pour gagner le championnat, ad rebḥen le maximum de net, mačči kif kif. Nekkni, ça va, si jouer sur un match, ouais, un bon résultat, l'USMA di berra. Voilà. Oui, absolument. Concernant les déclarations. Hein? Les déclarations, je pense que Chérif Mellal, il a compris la recette, i sen-ilaqen le système-agi yeṭṭfen le football. Hein? Je pense les premiers temps-nni, iruḥ-d comme l'administration, ad icetkay, yettceggiɛ les lettres, yettceggiɛ winnat, comme une administration digne, yufa les réponses ulac, yufa kullec ulac. Ttu lehder kan, ad iruḥ ɣur-sen ad sen-yehder, ulac la réponse. Eh ben, yufa-d la recette i sen-ilaqen i wigi. Wigi, yufa-yasen-d la solution i ilaqen. C'est ça. D ayagi i sen-ilaqen i wigi, parce que ur ttsetḥin ara. Donc la meilleure défense, c'est l'attaque. C'est l'attaque, il a compris ça, parce que je pense que c'est un type intelligent. Yiwen i yewwi l'équipe. L'équipe, yessuli-tt-id armi tewweḍ deuxième place, une jeune équipe, l'investissement numéro 15 des championnats, s wulac, yessaweḍ ixdem annect-agi. Je pense pas qu'un type i yeṭṭsen ur yessin ara ṣṣwaleḥ-is, hein. Absolument. Oui. On le doit un minimum d'intelligence et de compétence. Mais muqel kan a Naṣer, nekkini personnellement, hein, personnellement, c'est un point de vue d'un journaliste, c'est un point de vue d'un supporter de la JSK, u nekk ḥemmleɣ la JSK i temẓi-w, hein. Nniɣ-as tura avec Chérif Mellal, il a ramené quelque chose de formidable. Tout le monde le trouve formidable. Tout le monde trouve le projet ɣayat, d lɛali, et cetera. Mais à force, les déclarations, les plateaux, c'est des pièges. C'est un monde piégé. Le football, c'est un monde piégé. Imaginons, ad s-yeḍru, ad déraper d netta, ad déraper, neɣ ils vont l'amener à déraper, umbeɛd ad teɣli fell-as une lourde sanction, neɣ kac ḥaǧa, umbeɛd amek le projet-nni, amek? Ad k-d-iniɣ ḥaǧa, Dda Muḥend. C'est ça le problème. Nekkini d ayen i kukraɣ, qqareɣ-as kan ya Rebbi, ur yettili ara un grand dérapage, parce que mulac, mulac. Ur ttagadeɣ ara fell-as. Parce que teẓriḍ akken ad tḥasbeḍ yiwen. Ma tezwareḍ ɣer lecɣal-nni. Ma tessaweḍ un palmarès di lexsara akked di la corruption meqqer, ur tezmireḍ ad truḥeḍ ad tbeddeḍ akked yiwen yeɣleḍ. Mačči yexdem-itt exprès, yeɣleḍ. Non, nniɣ-ak-id à force, d tura keččini ad tleḥḥuḍ, ad tleḥḥuḍ, c'est plein, c'est un champ miné. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, c'est un champ miné. Le football, c'est un champ miné. Tura, comment est-ce qu'il marche, le football, c'est un champ miné. La mine-agi, tdeminiḍ tesɛedda, taki tɛedda, taki tɛedda, mais umbeɛd ad d-teɣliḍ yiwet ur terriḍ ara ddehn-ik. Ur d-teɣliḍ ara ddehn-ik, umbeɛd ad teṭṭerḍeq fell-ak. Ad k-tawi, umbeɛd le projet-inek ad iruḥ. Ala. Wallah, akken bɛid ccer, ccer ur d-ḍerr ara, mais c'est un point de vue, hein. L'hypocrisie, le football i ɣ-yessawḍen ɣer annect-agi. Ccɣel wigi qqaren-ak ya tedduḍ yid-neɣ, neɣ ad tessusmeḍ, neɣ ad k-nesseɣli. Akkagi bɣan ad tt-id-awin. C'est des mines, ad teṭṭfeḍ aqenfuc-ik, ma ur teṭṭifeḍ ara aqenfuc-ik, ad k-nesseɣli. Mais ad k-ttadin les mines, ad k-ttadin les mines, soit s la réglementation, soit qui, soit qui, yezmer même yiwen, même ṣṣeḥḥa-s, même ṣṣeḥḥa-s bnadem. À force, à force. À force, à force, j'espère, bɛid ccer fell-ak, mačči daɣen, mais ttḥadar même ṣṣeḥḥa-inek, mačči terra tmara ça va changer, inchallah, c'est vrai, il faut batailler, mais ad d-iniɣ lḥaǧa. Ata, wigi c'est des incompétents. Ur yezmir ara ad k-iḥaseb. L'association de, win, isem-is la lutte contre la corruption. Ah, c'est un point international, widak. Et c'est une organisation internationale, oui, oui. C'est un point. Oui, oui. Est-ce que xedmen une erreur mi d-ruḥen ar Mellal, rran-t comme un ambassade ɣef l'anticorruption-agi di le football national? Ur, semmeḥ, ur yi-d-tefhimeḍ ara. Ur yi-d-tefhimeḍ ara. J'ai pas douté, nekkini. Nniɣ-ak-id yiwen, à force, à force, s-ttadin les mines kul tama, kul tama, yiwen wass yezmer ad ṭṭerḍeq yiwet la mine fell-as, ad ttadin ayagi. Umbeɛd d acu? Umbeɛd tout le projet risque de tomber à l'eau, hein? Parce que c'est lui la locomotive. Tout simplement, il a compris la recette. Yeẓra belli les gens, le football-agi, yeṭṭfen le football-agi, deg isni ilaqen. Il a compris la recette, la recette. Il a compris la recette. Parce que les premiers temps, il a commencé comme ça, timidement, balak, on sait jamais, ad ten-id-yehdu Rebbi. Wigi ur ssinen Rebbi, astaɣfirullah, ur ssinen Rebbi, ur ssinen wacemma, ɛebden iṣurdiyen, dagi ssnen. Il a compris la recette, d acu sen-ilaqen. Lefḍayeḥ. Mi yeɣleḍ yiwen, feḍḥ-it di les médias. À haute voix. Tɣelṭeḍ, tu me condamnes, ɣelṭeɣ, et à la justice. Dagi i yellan. Ouais. Yeɛni, je le défie, Rama, akina, ma iruḥ yid-s en justice, ur yettruḥ ara en justice, parce qu'il a bien dit avant, il menace lɣaci en justice, il menace, il n'a rien fait. C'est un directeur sportif, acu yexdem, acu yexdem. C'est Madar attaqué en justice, mais attaqué en justice. Tanemmirt-ik, le temps est écoulé. Ad ssiwlen wiyaḍ. Ṣaḥa, ṣaḥa fṭur-ik. Ṣaḥa, aya, ɛla xir. Voilà. Donc, akkagi, c'est ça, tura. Ttwaliɣ dakini Rabaḥ n At Bu Ɛebdellah, n At Bu Ɛebdellah. Ad yeqqar belli, allô? Azul fell-awen. Azul, anwa i d-issawalen? Ḥasan si Marseille, azul merra fell-awen. Ḥakim si Marseille, lɛeslama-k, ttagadeɣ ṣṣḥab n Marseille. Akid, am iḍelli. Ttagadeɣ ṣṣḥab n Marseille. Azul fell-ak, azul akk i wid d-ismeḥsisen. Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kunwi? Ça va, lḥemdullah. Amek, d acu ara d-ternuḍ ass-a? Ass-agi, acu ad d-nini, ass-agi nettunway la déclaration d-ixdem Mass Crif Mellal. Ɛeggeḍ ciṭuḥ, ɛeggeḍ, qerreb. Nniɣ-ak ass-agi, nwala la déclaration d-ixdem Mass Crif Mellal. I d-ixdem, nekk, pour moi, yeɣleḍ, yeɣleḍ, imi i sen-proposé 20 millions de motivation. Ça veut dire quoi? Ouais, ouais. Fehmeɣ ara nekk, ayen iruḥ ar CSS, nini, ad wen-fkeɣ 20 millions chaque jour pour les motiver. Fehmeɣ ara nekk, fehmeɣ akk nekk le football en Algérie, non? Zeɛma fehmeɣ-t akk. Ouais, ouais. C'est un paradoxe. Akka, pour moi, icba-d Rebbi, iḥar ad yawi championnat. Et voilà, l'occasion se présente, donc il a pensé que bien faire, donc là où il est critiqué. C'est l'une des taches noires, c'est la seule tache noire n Mellal deg wasmi yebda ass-agi. Oui. Sinon, je lui tire chapeau sur tout son parcours à la JSK. Absolument. Oui, oui. Voilà. Ben, tura teḍra-d. Amek ara tt-nqabel, c'est tout. Voilà, ilaq ad yekcem le jeu-agi-nsen akk. Voilà, le jeu-agi-nni, ad k-motiver, motiver les joueurs-inek u tɛeddi. Voilà. Neɣ akken Sidna Muḥya yenna-yas, motiver wiyiḍ. Motiver l'entourage-inek. Voilà. Xlaṣ. Acu ara yexdem, acu ara yexdem? D wagi kan, d wagi kan le football algérien, ar dagi nessaweḍ. Ama d-ifka 20 melyun-nni ara yefk akk i ṣṣḥab n Qsenṭina. Akka? Waḥed, donc sur 18 joueurs neɣ acḥal, ḥseb-as tura, waḥed 400 millions neɣ acḥal. Akka? Ouais, 500 millions. 500 millions-nni ad iruḥ leɛwacer akini, ad iruḥ imuḍinen, les pauvres, ur sɛan ara ad d-rɣen lqecc i warraw-nsen, ayen ad ten-ifk akkit, ad iɛemmer ddeɛwa, ad t-distribuer dagi ɣur-neɣ, en Kabylie, mi Lezzayer, anda nniḍen, anda iwala, surtout, amek i s-qqaren, igujilen, d lɛali ad nesferḥ, ad ten-ifk, mačči kan la deuxième place, ma ɛǧeb-as troisième place. Akka? Ah, mais ad nṣubb ar deuxième division, ma yexdem. Ah, ad nṣubb ar deuxième division. Sferḥeɣ kan, sferḥeɣ igerdan. Voilà, imeɣban. Yetteffeɣ ṭru yeɛqi, si ɛibad-agi yetteffeɣ ṭru yeɛqi, ur ẓriɣ anda i d. Ur yerra ara ddehn-is, ur ẓriɣ ara. Ur yerra ara ddehn-is. Mais en tout cas, c'est un bonhomme, hein. Tima, ɛla kulli ḥal, il n'a pas pensé à ça. C'est un bonhomme, mais tellement l'adrénaline tuli, di dernière période akka, donc, ad s-nsemmeḥ. Nekkni acu ad s-nexdem, ad s-nsemmeḥ, waqila. Bien sûr, bien sûr, ad s-nsemmeḥ, voilà. Espérons qu'il va se reprendre zdat, Il va faire attention, les pièges-agi-nni, il faut les éviter. Weɛrit, weɛrit mliḥ, weɛrit mliḥ, wid t-id-yenturin. Nturin-t-id les chacals. Absolument. Les chacals akk, Sarrar-nni, les présidents-nni, ma d'ailleurs, ayen akk yeswehmen, ayen ur s-d-yessawi ara le président du CSC, ayen ur s-d-yessawi ara s numéro-ines, yessawi-as s numéro nniḍen. Donc, akka teẓreḍ belli qu'il est pas net, il est pas honnête. Ayen ur s-d-yessawi ara s numéro-ines. Oui. Quelqu'un qui est intelligent, ad yefhem kullec deg wannect-agi. Absolument. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i kečči, ad nuɣal, incallah. Incallah. Ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, ruḥ, mreḥba yes-k. Ṣaḥit i kečči. Ad ǧǧeɣ-k hna. Ṣaḥa Remḍan-nwen i wik yuẓamen, ṣaḥa i wik yeččan. Ṣaḥa, tanemmirt. Merci beaucoup. Ara ǧǧeɣ-wen hna. Ruḥ, maɛlic, chacun ses convictions, hein. Voilà, c'est ça la Kabylie. Chacun ses convictions, chacun sa situation. Voilà. Afaki nḥemmel taqbaylit, afaki nḥemmel tamurt n Leqbayel. Voilà. Chacun comme il veut. Nekkni, c'est la tolérance, nekkni. Voilà, tanemmirt-nwen merra. Tanemmirt, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya. Ɛla xir. Donc, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid. Nous sommes en direct, si vous voulez intervenir, nous faisons une émission en direct, surtout ara d-hedreɣ cwiya s trumit, parce que llan wid i ur d-fehmen ara s teqbaylit kan i nhedder. Donc, on fait le point de la situation, la JSK, le football national, la Ligue 1, la Ligue 2. Donc, on essaye de voir quelles sont les perspectives. Il y a la CAN qui arrive, il y a la Coupe d'Algérie le 8 juin, le 8 juin au stade de Tchaker de Blida. Donc, malheureusement, ils n'ont pas annoncé à quelle heure le match va se dérouler. Est-ce que c'est à 16 heures ? Est-ce que à lefṭur wala ar sḥur ? Voilà. Donc, voilà, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini yid-wen. Cwiya n lmusiqa. Ih, akka, aql-aɣ yid-wen srid seg Tizi Ouzou. Nous sommes en direct de Tizi Ouzou. Si vous voulez appeler et vous exprimer sur le football, c'est une émission de football, mais on donne des informations d'utilité générale, un peu d'humour, on fait un peu d'humour. Il y a donc, l'émission est en kabyle, mais on concède un peu de français pour ceux qui voudraient comprendre un peu de quoi ça tourne cette émission. C'est une émission donc qui qui traite surtout de l'activité de la Jeunesse Sportive de Kabylie, le club phare que nous aimons, le club phare de notre région, la Kabylie, en Algérie. Ça traite aussi du football national en Algérie, comme ça traite un peu de l'actualité locale de la ville de Tizi Ouzou. Nous sommes une chaîne web indépendante. Nous sommes liés, c'est une chaîne web liée avec un site qui s'appelle www.toutizi.com. Toutizi.com. Donc, on donne des informations. Donc, on fait un partage et on permet à ceux qui sont connectés avec nous via le web, donc de s'exprimer sur les questions que nous abordons. D wakini ihi bɣiɣ ad d-iniɣ s kra n wawalen s trumit neɣ s tefransist, uqbel ad bduɣ, imahat ad d-nawi ɣef kra les photos i d-sélectionniɣ, si ad d-isiwel wabɛaḍ deg-wen. Tamezwarut ihi d la photo-yakini i d-tettwalim dakini, takini, d acu-tt, d acu-tt? D taɣaṭ. Surfet-iyi. Donc, bɣiɣ ad xedmeɣ un effet sonore pour rendre un peu humoristique la question. Donc, ad ɛiwdeɣ takini, d taɣaṭ. D taɣaṭ. D taɣaṭ. Ketben-as-id yudan neɣ mazal? D yiwet la photo wwiɣ-tt di internet, donc d taɣaṭ yudan neɣ mazal. Xẓer kan ansa d-teffeɣ taɣaṭ-akini, teffeɣ-d di ṭṭaq i d-teffeɣ taɣaṭ-akini, d acu i txeddem akkagi, amek i qqaren zik, ula d taɣaṭ ma tbedd ar ṭṭaq, d tixaqin i txaq. Voilà. Astaɣfirullah. Surfet-iyi. Donc, voilà, takini i d la photo tamezwarut, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim cwiya n lmusiqa. Ad nawi kra n les annonces kan akka s lemɣawla, ad d-iniɣ kan d akken di temdint n Tizi Uzzu, di la poste n temdint n Tizi Uzzu, ad txebber belli ussan ineggura-yakini n Remḍan, neɣ ussan wis 10 ineggura n Remḍan, tesseftaḥ tiwwura-ines i wid yebɣan ad d-ssufɣen iṣurdiyen, ladɣa wid ara d-issufɣen iṣurdiyen, xaṭer srabes nniḍen ur xeddmen ara, xeddmen di 9:30 arma d 11:30, neɣ di 9:30 arma d 11:30, wi bɣan ad yerzu dagi temdint n Tizi Uzzu, i la recette principale, zemren ad rzun bac ad ssufɣen idrimen-nsen, ma bɣan ad rzun temdint dagini, i la recette principale, la poste. Wikini, c'est des petites annonces i d-newwi sya u sya, dagini, i leḥyuḍ n temdint n Tizi Uzzu, neqqar-as le mur de Tizi Uzzu, anda tettwalim akkagi yella un cuisinier spécial fête, yesɛa le matériel, ma tuḥwaǧem ad txedmem tameɣra neɣ ad txedmem, ad tceččem leɛbad akkagi, atan numru-ines dihna, 05 40 79 84 48, neɣ 06 62 28 15 00. Donc, ma tuḥwaǧem, tuḥwaǧem matériel, donc, de cuisine, neɣ akya cuisine s yiman-is, donc, ad taṣlem ar numru-yakini. Tettwalim diɣen yiwet la station de lavage tessufeɣ-d yiwet l'annonce dagi di leḥyiḍ n Tizi Uzzu, anda teṭṭalab ad tessexdem un ouvrier ara ixedmen i la station lavage, donc 06 97 02 38 22. Wi bɣan ad yexdem, ma yella yiwen i chômage ulac acu yexdem, axir ad iruḥ ad yexdem ciṭuḥ, ad yexdem kra n iseggas, kra n waguren, ma tekfa fell-as ad ikemmel, ma ulac ad yeḥbes. Tettwalim diɣen yiwen yesɛa, yebɣa ad yessekru une licence de taxi, une licence de taxi, atan numéro-ines, ma tebɣam ad tekrum licence de taxi, atan numéro-ines, 07 72 70 90, 70 99 85. Voilà. Donc, wagi d l'avis-nni i d-newwi. Dagini llant kra les annonces i d-yeffɣen ass-agi deg uǧurnan, wwiɣ-tent-id, sdukleɣ-tent-id, dagini. Tella yiwet la société dagi i temdint dagi n Tizi Uzzu, société à Tizi Uzzu, tettqellib takebbanit i ixeddmen ttawilat n ccerb, i ixeddmen le montage de charpente métallique. Donc, tzemrem ad tettaṣlem ar numéro-agi ma txeddmem i le domaine-agi, deg uḥric-agi, ad tessiwlem ar 06 61 72 33 79. Tella l'offre diɣen d'emploi, yella yiwen restaurant dagi Tizi Uzzu, yettqellib ad yessexdem sin les chefs de rang. Sin ixeddamen, deux chefs de rang, donc ma tebɣam ad txedmem, ad tettaṣlem ar numéro-agi, 07 70 82 18 16. Akken diɣenni tella yiwet tkebbanit ixeddmen di ttawilat n lmakla i d-izgan di tama n Friḥa, dagi di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, awen-teqqar, ma tebɣam ad tuɣalem distributeur de produits agroalimentaires, les jus, les chips, et cetera. Donc, ilaq ad tesɛum un fourgon, u ad d-tawim un fourgon neɣ un petit camion, u diɣen ilaq ad d-tekkim s waḥed n 10 melyan neɣ 50 melyan, tecba-d Rebbi la garantie neɣ amek, bac ad txedmem yid-sen. Donc, le fax, c'est 023 92 71 91, neɣ 07 70 50 89 50. Wikini ihi i lexbarat i bɣiɣ i wen-id-sdakleɣ akka, les petites informations de proximité. Ass-akini, akken tettwalim di tteswira-yagi, tella-d yiwet tikli n inelmaden n tesdawit n Muḥ Mulud At Mɛemmer, akken ttilint les marches akkit, tikliwin di kul ass n ttlata, inelmaden n tesdawit n Mulud At Mɛemmer tteffɣen-d deg ubrid anda ṭṭalaben akken ad ibeddel système. Donc, tigi n ttṣawer i d-wwin, partagen-tent s ttawil internet, ladɣa radio n Tizi Uzzu. Donc, voilà, mazal inelmaden tteffɣen-d ar iberdan bac ad ṭṭalaben akken ad ibeddel système, axaṭer nutni d système, nutni d l'avenir, c'est normal ad ḍelben ayakini. Dakini d amkan win ssneɣ quelques images akka icudden ɣef temdint n Tizi Uzzu, tettwalim tteswira-yakini, d taki umi qqaren la place de l'Olivier, i d-izgan i tama n ubrid ar tama-ya tacerqit n ubrid, la gare taqdimt n temdint n Tizi Uzzu. Ma d la gare taqdimt n Tizi Uzzu akk s iman-is, hata amek i teqqel zik, d lkiran i d-ittruḥun ttstasyunin dakini, tura tbeddel complètement. Donc, d wikini i d-isallen, ad d-nini kan yewweḍ leɛfu Rebbi Kamal Ddin Fexxar, yiwen umeɣnas n tama n Ɣerdaya, yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Akken teẓram, Kamal Ddin Fexxar yeṭṭalab ɣef izerfan-ines, izerfan n yimdanen di tama n Ɣerdaya. Taggara, yettwaḥbes acḥal d abrid, tikkelt-agi yuḍen, mbeɛd mi yexdem la grève de la faim, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Nwala ttṣawer n yessi-s iḍelli ffɣent di internet, ṭalabent akken ad serrḥent i baba-nsen, yejreḥ wul-nneɣ, akken yebɣu yili lmuckil, akken yebɣu, quel que soit le problème qu'il doit y avoir, normalement, il faut être humain. Sans l'humanité, sans l'humanité, on n'est pas bien, on n'est pas bien. S'il n'y a pas d'humanité, quel que soit ce qui se passe, il faut l'humanité. Ad yerḥem Rebbi Kamal Ddin Fexxar. Ad yerḥem Rebbi akkit wid yewwḍen leɛfu Rebbi ass-agi, ad d-ifk ṣṣber i imawlan merra. Voilà, donc, hata l'humanité, mi d-nehder ɣef l'humanité, takini d yiwen di tama Iɛeẓẓugen, di tama Iɛeẓẓugen, donc, voilà, yesɛa, nnan-iyi-d, yesɛa snat les ambulances, ixeddem-itent, yessexdam-itent baṭel i leɛbad, yessexdam-itent baṭel i leɛbad, anda win yeḥwaǧen ur yesɛi ara, ad yessiwel ar numéro-inna, 05 50 500 541. Mbeɛd ad ttaṣlen, ad vérifiyen, ad xedmen les vérifications bac akken mačči d akellex kan. Mbeɛd zemren ad t-ɛiwnen, da transportin malade, da transportin le corps d'un décès, voilà, ad s-ibarek Rebbi wakini i ixedmen ttawil akini, donc, voilà. Voilà, nettkemmil, mahat nessaweḍ-d, qrib ad nessiweḍ ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion ou jamais. Mulac, ad neɣleq timacinin. Aql-aɣ d tameddit, qrib ad yaddan ccix. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal aneggaru, aql-aɣ dakini. Mulac, ad neɣleq timacinin, akka wen-id-nniɣ. Donc, ad d-uɣaleɣ kan ɣer kra n yisallen. Tamezwarut, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK tcekkeṛ-d les supporters-ines, u tewwi-d awal ɣef Jean-Yves Chay, donc, ara d-yuɣalen akka waḥed n 6 cchur, ad d-yuɣal ad yexdem waḥed n 6 cchur, umbeɛd akka d-tettwalim di tteswira-agi d-yeffɣen ass-agi di ttawil n Facebook n la JSK. Donc, Jean-Yves Chay iɛedda déjà dakini, l'entraîneur n la JSK, ad d-yuɣal, yefka-d l'accord de principe-ines bac ad yexdem akka 6 cchur d la JSK, umbeɛd ad iwali ma ad yernu ar zdat neɣ xaṭi, ma ad yexdem comme conseiller technique, hein, mačči comme entraîneur, comme conseiller technique n la JSK, ar tama Crif Mellal, ar tama diɣenni, ar tama Franck Dumas, imi d Franck Dumas i d asleɣmay n la JSK. Donc, d wakini i d asali nebɣa ad d-nawi fell-as. Dakini tamsalt Tariq Arama akked Crif Mellal mazal tetteddu, anda d-ittekki deg-s diɣenni wid d Raouf Bernawi, aɣlif ilemẓiyen d waddal, yeḥma useqqef temsalt-agi, ncallah kan ad tɛeddi bla les problèmes ɣef la JSK. Dakini le bilan du championnat anda la JSK est vice-championne. Ad nernu kan ad nuɣal la finale la Coupe d'Algérie, donc ad tili gar CR Belouizdad akked JSM Béjaïa ass n 8 juin di stade n Mustapha Tchaker di Leblida. Umbeɛd d acu nniḍen, ass-agi lwali n Tizi Uzzu, Mass Meḥmud Ǧameɛ, yerza ɣer unnar ajdid n Buxalfa, mazal yettili deg-s leqdic n lebni-ines, mazal ur ifuk ara, mazal ur yettfak ara akkagi le rythme-agi, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la wilaya, Mass Meḥmud Ǧameɛ neɣ lwali n Tizi Uzzu yeṭleb i tkebbanit i ixeddmen neɣ tikubbaniyin i ixeddmen, i ibennun lestad-akini neɣ annar-akini, yeṭleb bac ad renforcer la cadence, donc bac akkenni ad ilin au rendez-vous de la participation de la JSK à la prochaine Coupe d'Afrique. Donc, voilà, isallen, ttṣawer n lestad i d-fkan srabes n la wilaya, akka tettwalim, mazal aṭas n leqdic i d-mazal, mazal aṭas n lxedma bac ad ifak lestad-akini, xas yettbin-d akka, yebda yettbin-d wudem n lestad. Voilà, donc, d takini kan i nezmer ad d-nini. Franck Dumas, bac i k-yettraǧu lestad-akini ad ifak s lemɣawla. Ɛibud i d-tettwalim dakini rrif-s, Mass Baylac, Mass Baylac, c'est un grand joueur de la JSK, nḥemmel-it asmi meẓẓi, asmi ileɛɛeb, c'est un numéro 9, numéro 10, ileɛɛeb, un très grand joueur, il nous a marqué la génération-nneɣ, voilà, s-niniɣ kan i Ɛibud akked Mass Baylac, s-niniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ma slan-aɣ-id neɣ ssiwḍet-as-t. Ssiwḍet-as-ten. Voilà, tanemmirt-nwen. Donc, nettkemmil, ma d dakini, d tarbaɛt n la JSK, mkul ma ara d-yili temlilit, ad twalim les joueurs ad d-nnejmaɛen akken ad mdewwaren, ad hedren, ur neẓri d acu le code secret. Surtout, le code secret qqaren gar-asen, ils se renforcent bac akken ad rebḥen. Voilà, la JSK, elle est vice-championne d'Algérie. C'est une équipe, deg useggas teqqel vice-championne d'Algérie, c'est une grande réussite. Malheureusement, aṭas n leḥsed i yettabaɛen la JSK, aṭas n iɛekkaren i tt-yettabaɛen, d ayen yessawaḍen mbeɛd am ticki sfunnug neɣ tameɣra, c'est dommage, amer leɛben lɛeb lɛali, ur tettfunnug ara tmeɣra, ncallah ar zdat. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad d-awiɣ, isallen i bɣiɣ ad d-awiɣ, ma yella win yebɣan ad rnuɣ akka prolonger waḥed n 5 dqayeq ar 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, aql-aɣ srid yid-wen, mulac ad ɣelqeɣ timacinin, voilà. Llan wid i d-yewwin des messages dakini, Alger 64, yenna-yak, Alger 60, il faut être très dur avec toutes les équipes et ne faire confiance à personne. Je soutiens Mellal, c'est un vrai homme. Donc, non, ilaq ad teqqareḍ yir awal, Mass Alger sakini. Yella diɣen Ɛadel Nerbichou, ya Crif, méfie-toi de tous les présidents des clubs. Tant que, yenna-d isem-is, bah, tant que Zetchi est en place, umbeɛd yenna-ak, une mafia qui veut détruire notre JSK, ce sont des lézards, bon courage, a mmi-s Ayt Umalu, bisous, Dagni Bourak. Tanemmirt-ik. Voilà, Ɛadel Nerbichou yenna-d, Allah ibarek les trophées, oui, les trophées de la JSK, mačči yiwen i terbeḥ, mačči sin, mačči tlata, voilà. Kul yiwen, ɛla kul ḥal, llan wid i d-yewten, llan wid, voilà, acu ara wen-d-iniɣ, kul yiwen ṛṛay-is di temsal-agi. Ad tiweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, mulac, aql-aken ad wen-sɛeddiɣ ciṭuḥ n Tizi Uzzu, voilà, walimt-tt-id Tizi Uzzu, ad nɛeddi, ad nuɣal ɣer lmusiqa, lmusiqa ḥlawen. Ad d-iniɣ kan i kra n wid i ɣ-d-ikecmen i Top Chat-agi, dayen j'ai pas eu le temps ad visitiɣ akk, ad sen-iniɣ azul fell-awen, gar-asen Naṣer di Luxembourg, d aḥbib-nneɣ, Lunis, Ḥakim Lunis, azul fell-awen merra, semḥut-iyi, surfet-iyi, j'ai pas réussi ad wen-id-rreɣ par écrit, parce que occupé, occupé à arranger akk les choses, voilà. Yella yiwen dakini, Asilo l'Algérois, ɣer-s d acu i d-yenna fell-i, voilà, tanemmirt-ik, là, vraiment, ur ẓriɣ ara acuɣef la gratuité des insultes, mais wala ad ǧǧeɣ ayennat-inek, maɛlic, maɛlic, yenna-d ce journaliste Muḥ, il me dégoûte, bah, je dégoûte, si je vous dégoûte, il vaut mieux partir, voilà. Ǧǧut wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-yettqadaren lxedma-nneɣ, ad qqimen, ma d keččini, Asilo l'Algérois, keččini, ruḥ ad truḥeḍ ar wanda nniḍen, anda ara tafeḍ iman-ik. D acu ara d-tkecmeḍ gar-aneɣ ma yella je vous dégoûte? Tanemmirt akk i wiyiḍ i d-yettsellimen fell-aneɣ dakini. Voilà, win yeqqar-d yewwi-d awal-is, la wid i d-issawlen, la wid, kul yiwen amek yettwali. Voilà, d ayen kan ara d-iniɣ, nettkemmil akka ad rnuɣ waḥed 5 dqayeq yid-wen, umbeɛd ad ndewwer ɣer wayen nniḍen, neɣ ad nruḥ ar ṭṭabla anda ad yaddan ccix, ad nefḍer ma yebɣa Rebbi. Ttwaliɣ yiwen n forum dakini, Mass Ɛadel, ttwaliɣ, nniɣ-awen Mass Ɛadel Narbicu, forum akini, yexdem-aɣ-d un post, anda d-yenna, J'ai joué avec Koufi en 1964. L'entraîneur était hongrois au stade Oukil Ramdan, ṣaḥḥa Remḍan-kum. Tanemmirt-ik a Mass Ɛadel Narbicu. Est-ce que, d acu ur neẓra ara, yenna-k, il y avait les frères Koli, Ɛibud, Ɛennan, Allah yerḥmu, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛennan, Bacir Ṣalḥi, donc, yefka-d awal akini, yenna-d, donc, ad nettsellim fell-ak, donc, ma telliḍ di la JSK, ma tebɣiḍ ad ɣ-d-tessiwleḍ, ad d-tawiḍ awal, ad ɣ-d-tesmektiḍ, ad d-tiniḍ tadwilt-agi nxeddem-itt i wayakini, ma d abina, surtout quelqu'un, un ancien la JSK, neɣ ma tleɛbeḍ kan akka temlaleḍ-t-id, maɛlic, lmuhim ma telliḍ la JSK, ur nessin ara akkit amezruy la JSK, ismawen n les joueurs akkit ur ten-nessin ara akkit. Donc, tzemreḍ ad aɣ-d-tesmektiḍ abrid nniḍen, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà, yecba-d Rebbi newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ad ken-ǧǧeɣ d temdint n Tizi Uzzu, akk d lmusiqa ḥlawen ara d-nesɛeddi akka tura, wala ad twalim, ad ken-ǧǧeɣ d temdint n Tizi Uzzu, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nwali, ad nḥawec isallen sya u syakini, ad nuɣal, wa nesqerdec fell-asen timsal yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim kul ass ɣef 6 n tmeddit, 6, 6:15, 6:30, ruḥet-d ad nexdem tadwilt akini, libre, mačči aql-aɣ gar-aneɣ kan d atmaten, ad nesqerdec tilufa. Tanemmirt-nwen, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Thank you.